Hi All India Radio Kohima. Tsosucho mükyüba 3022, mübü nyünyü nyümong 45 tside ihsa thapche dikehre. Yusi khirü John Anao. Tungde yusi, Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio nü financial year 2022 lanü 23 yo budget deficit 2712.75 crore khyangcho. Chief Minister Neiphiu Rio nü yocho khode Naga yangtsa yukita la yuzi ka mühironü khangti khangla majority yo alongdi tsü itsurecho. Ko MLA Imkong L Imchen nü yocho election khu Naga yangtsa yukita la atsangtsi chakhangla Article 376 tsü yonung yocho. Yusi yatsi tsünü financial year 2022 lanü 23 yo budget tsü tsi 2712.75 crore deficit thsanü Chief Minister Neiphiu Rio nü ata khyangcho. Rio sütsü finance yo portfolio hiro abinü tsi arocho 23369.90 crore rocho lanü 24239.7 crore apecho ngusohcho. Abinü yocho 2022 lanü 23 la balance 7.30 crore ala linung hümchehcho. Rio nü yocho 2022 lanü 23 la negative balance 2363.54 crore liba khu 2022 lanü 23 tsü negative balance 2712.75 crore la khangtirecho. Chief Minister Rio nü yocho yangliza la tsi mütsi mükuba ko tsi apehnung adrong thsaba hiri yadinung amütra atümung kyo lilecho. Abinü yocho hiri amütrati tsü apüm tsü khüta nguchi wünung hütsü atümung cabinet nü müchehpü lilecho. Abinü yocho 2021 lanü 22 la tax ko non-tax 1075 crore mungcha thsachoecho ko hütsü tsü 2022 lanü 23 la shulüm 8 percent nü ala hingkehnungyecho. Rio nü yocho power sector lanü non-tax yo revenue adrong ronung lungti yalecho. Abinü yocho power sector lanü revenue tsü hi akhuba tsü 200 crore khunungyecho. Power sector la azikeh chanung shulüm prepaid meter mütongba tsü thsaha khümnü mütozah nguchi wünungyecho. Chief Minister Neiphiu Rio nü yocho Naga yangtsa yukita la yuzi ka hironung tsü majority nü lasih, majority lasih king la lümkeh tu yingyalecho. Assembly la ate urgent matters of public importance yo yuzi ka hinü Rio nü yocho hiba khiyu la yuzi ka hironungba thingkuchichonü yangliza assembly yo rore elected representative tinü khüdu kang trodanung müsarita choyecho. Abinü yocho central thsaha khümnü Naga khiyu tsü pathsa khüdu epü thingcheh kocho ko hitsü politically khudunü yuzi ka hirochehnungyecho. Rio nü yocho 2015 hanabung bichola framework agreement thrataba ko 2019 tsati sanzam chola yukita khiyu tsü lümtaka kocho. Yukita khangdi te yuzi ka khüdu mühirocheh kang majority itsurecho, itsucho kyolecho. Abinü yocho yukitarüti kala anyicheh ta khüdu lanü yuzi ka khüdu mühiro ko kang majority nü palu changsanü shemüsunung tsütalecho. Ta palu asalang shulüm khata pekya la tsanyesü shemüka tonü khata münü müpichinü yangtsa lanü chota kita münung tsütalecho. Naga yangtsa yukita la election thsacho lanü yuzi ka mühirocheh kang la India yo tsuyuzeng aichi Article 376 tsü yonung tsütalepü MLA Imkong L Imchen nü yocho. Ata Nagaland Legislative Assembly la urgent matters of public importance la Naga political khiyu yo yunü tangchi yuchonü abinü lümthingcho Naga yangtsa yukita tsü hinü kang 25ba jungko ta ate tashi tusü yuzi ka mühirochehcho. Imkong nü yocho August kupüm la adrongpi li adrongcheh kyonü linyesü yukitarü mülung ko central thsaha khümnü tusü yuva müthsaba lilecho. Chief Minister Neiphiu Rio nü yocho abi thsaha khümnü hiba financial kang pohkinü majority lola raku hakhümba lushula amütra atuba kyo yalecho. Ko hütsü tsü Chief Minister's Health Insurance Scheme yecho. Ate State Assembly la budget yunü hinü Rio nü yocho hiba scheme khu masa income yo kukhiti apüm khyang lakh 5 woshi hospitalization insurance chanungyecho. Scheme tsü cashless thsanung ko thsaha khüm ko private hospital ti masa la yangliza ko yangliza yanglong la warüti atümung khyang chanungyecho. Hi All India Radio Kohima lanü mütozah yusi müthehchehre. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio nü yocho hiba fiscal kang thsaha khümnü Chief Minister's Microfinance Initiative thricheh chanung thricheh chonü kunushangti yo entrepreneurs ti ko lusa bitsarüti khyang tamkehnung echo. Budget yunü la hiba yusi züdenü Rio-nü yocho. Hiba scheme tsü nübiti self help group ti ko lusa bisarüti apüm khyang khangtru yoba chonü yocho. Abinü yocho tsü hakhümnü agri ko allied sector, handicraft ko small scale manufacture units nguchiti papa la subsidy mahkhang interest subvention chonung echo. Hiba nguchi shulüm Rio-nü crop loan ti la stamp duty liba tsü khyamüi chakocho. Chief Minister nü müdhesohcho hiba scheme shulüm tsi roreba 5 crore kiza chakocho. Thüre asangba Nagaland Legislative Assembly yo nyümong asangba yo budget session la Chief Minister Neiphiu Rio-nü Annual Administrative Report 2021 lanü 22 department 14 yo khyücho. Department ti tsü Fisheries and Aquatic Resources, Water Resources, Power, Border Affairs ko aparüti thsacho. Chief Minister nü sü Nagaland State Disaster Management Rules 2007, Nagaland Government Printing Press Technical Amended Service Rules 2022, Nagaland Public Service Commission Chairman, Members and Staff Regulations 2008 lanü 2021 yo thüre asangba amendment, Nagaland Electricity Regulatory Commission yo pathsa audit report 2009 lanü 10 lanü 2017 lanü 18 hiri thingchicho. Rio sütsü finance yo in charge liro abinü Nagaland Fiscal Responsibility and Budget Management Fifth Amendment Bill 2022 tsü kupüm la khyangcho. Abinü sü Comptroller and Auditor General of India yo State Finance Audit Report 31ba tsusucho 2020, Report number 1 2021, Appropriation Account 2019 lanü 20 ko Finance Accounts Volume 1-2 2019 lanü 20, Supplementary Demand for Grants 2021 lanü 22 hiri ngusohcho. Kupümnü Nagaland Village and Tribal Councils Fifth Amendment Bill 2022 ko Nagaland Groundwater Regulation and Control of Development and Management Bill 2022 hiri mülachacho. Naga political khiyu yo yunü tsü MLA Imkong L Imchen nü hicho. Chief Minister Neiphiu Rio nü 2022 lanü 23 yo state budget khyangcho. Speaker nü kupüm tsü changyalang tashi nengdang nyelichacho. Nagaland Legislative Assembly nü müdhesohcho biennial Rajya Sabha election nengdang BJP candidate S Phangnon Konyak nü nomination file thsaba tsü tusü ai mühle ko atsalang echo. Yanglide zephenü ata Dimapur nü World Water Day checho khyücho. Thapcheh yo yunü tingkeh tsü Groundwater Making the Invisible Visible thsacho. Thapcheh müzeh thula yupo te yuchonü Executive Engineer PHED Dimapur Pantangba Waling nü alih yonglang kizehbati rikinungba ko tsingki khyüpülongnü alih yonglang ki khyüpülongnungba yo yunü tungte thsachocho. Waling nü akangla Marong Junction lanü TDSC Stadium tashi nayinü yalongtseba thapcheh müzeh thuchacho. Thapcheh la Miss Nagaland 2021 Moroni Kowang nü yuchüm bekhyah khyücho. Dimapur yo school ko college ti papa ti lanü akhizarüti nohlüm khyünung rorüti khyang poster atsauba yo chiye chacho. District mükyati papa la sü hikyoba thapcheh papa checho khyücho. Ko achangka tsü COVID-19 rümra tenü müzanü khümcho linung shulüm anyi thingrü atümung te lede yunü müya lümkeh tu linungba kihchire. Hiri yunü müyati tsü vaccine achingnü khyaba, lede bedem chingthriba, lede feet 6 atuka zedong rachiba, ko lede kheh ko romi müsa mütanü liba hiri lile. Yusi changkanü tungte yusi thali. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio nü financial year 2022 lanü 23 yo budget deficit 2772.54 crore khyangcho. Chief Minister Neiphiu Rio nü yocho, khode Naga yangthsa yukita la yuzi ka mühiro nü kangti kangro hitade müyurüti yo alongti tsü itsurecho. Ko MLA Imkong L Imchen nü yocho, election khu Naga yangthsa yukita la asangtsi chakhang la article 376 tsü yonungba yocho. Chanyang nengdang yusi la changkare ihsanü te RD Aromung chahnü amüi khi thsacho yuchinung.